Все лучшее начинается с Гермес Тур. Путешествуйте вместе с нами. Телефоны в Якутске 40 23 23 и 40 27 02. Үтүө күнүнэн бары да күүппүт, кэтээбит күммүт дьэ тиийэн кэллэ. Кэмниэ кэнэҕэс ферма кыргыттара бырайыак кыайыылааҕын аатын доргуччу дорҕоонноохтук ааттыыр күммүт дьэ бүгүн үүннэ. Хайалара сайылык бастыҥ кыыһа буолла. Ким бары кыһалҕаны уйда, хайалара үгүөрү түбүгү кыайда уонна ол түмүгэр Вьетнамҥа баран сынньанан кэлиэҕэй. Дьэ, ону билэр туһуттан бука бары билигин тапталлаах сайылыкпытыгар тохтобулга тиийиэххэйиҥ. Билэр дьонум доҕотторун, биэс бэһиэлэй кыргыттарын, үөрэ даҕаны мин көрдүм, үккөлүйэ ферматыгар, көр хайдах курдук көр, көр күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар, көр хайдах курдук көр, көр күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Тоҕус вылазда буолбатар, тохтор долгунун суохтатар, туйарыма туода буолбатар, туналҕаннах нуудахтар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Хатын буолан наскылдьыһан, хаанылаһан тахсаннар, сайыҥҥы күнү сайыһан, сайыҥҥы сайды хамсаллар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Көр хайдах курдук көр, көрө күлэ үөрэ мичилиһэ тураллар. Чэрэ күндү доҕотторбут, өйдүүн-сүрэхтиин долгуйар үөрэр түгэммит тиийэн кэллэ. Биэс араас улуустан бэйэ-бэйэлэрин билсибэт хорсун кыргыттар манна сайылыкка олохсуйан, уон хонук иһигэр сайылык тыа сирин түбүгүн, үлэтин барытын кыайа толорон, бодоруһан, чахчы да ырыаҕа ылланардыы биэс биһилэх кыргыттар дьүөгэлиилэр буоллулар. Онон муҥутуур кыайыылааҕы ааттыыр дьоро түгэммитигэр кыргыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Кыргыттарбыт дьэ бу сонун уоннаттан ураты тыыннаах ферма кыргыттара диэн телевизионнай бырайыакпыт түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны бу уон хонук иһигэр биһиги айылҕабыт эһигини эмиэ сөбүлээн биир ардах таммаҕын таммалаппакка, түһэрбэккэ наһаа үчүгэй, чахчы даҕаны саха киһитэ үөрэр, көтөр, үлэлиир, түбүгүрэр күннэрин тосхойдо. Туоһу сурук уонна номинейшн маҕаһыынтан сертификат туттарыллар Лилия Авакумоваҕа. Маны таһынан Чурапчы улууһун дьаһалтатын аатыттан 5000-лаах сертификат. Туоһу сурук уонна Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтатын анал бирииһэ туттарыллар Ньургуяна Соломоваҕа. Туоһу сурук уонна номинейшн маҕаһыынтан сертификат туттарыллар Анастасия Лукинаҕа. Туоһу сурук уонна Камелек компания иһитэ туттарыллар Нина Неустроеваҕа. Дьэ уонна бу бырайыакпыт бастыҥар, саамай чулуу чулуутугар, кыайыылааҕар анал бирииһи туттарарга ыҥырабыт Тааттатааҕы филиал начальнигын Вера Никитична Матвееваны. Уон күннээх сыралаах үлэбит түмүктэннэ, кыайыылааҕы быһаарар долгутуулаах чааспыт үүннэ. Оттон бу бырайыак кыайыылааҕа Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Гермес тууртан Вьетнамҥа путевканы тутар. Ону сэргэ Кыһыл көмүс суруктаах Добун сурук номинациятын кыайыылаах аатын ылла Елизавета Неустроева. Бу манна кэлэҥҥин илии үлэтин батын баһылаан дьиннээх сайылык кыһа буолбуккунан өссө күлэҕэрдэнибит. Уонна бу бырайыак устуутугар күүс-көмө, өйөбүл буолбут, бэйэтин идэтигэр чахчы бэриниилээх киһиэхэ Махтал суругу туттарабыт. Ытыктабыллаах Александр Васильевич, ферма кыргыттара телевизионнай проект тэрээһинигэр күүс-көмө буолбуккутугар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри! Чана кыргыттар чахчы даҕаны бу уон күнү биһи наһаа үчүгэйдик, иллээхтик биир дьиэ кэргэн курдук атаардыбыт. Билигин бараары тураммыт биһиги бу күнү наһаа күүппүппүт. Били кистэлэҥ кэпсэтиибитигэр эһиги оҕолоргутун ахтыбыккыт, дьиэҕитин ахтыбыккыт, эһигин телевизорга көрөн оҕолоргут ытаабыттар үһү диэн. Ол гынан баран бүгүн хайдах эрэ бэл бу айылҕабыт дьи сайыспыттыы ардаҕын курулаччы куппакка кыратык ибиирэ турар. Онон кыргыттар бу бырайыакка билистигит, бары дьүөгэлии буоллугут. Чахчы бу сайылык олоҕо эһигини барыгытын түмтэ, дьүөгэлии оҥордо. Онон кэнники даҕаны бу бырайыакканиттан эһиги бэйэ-бэйэҕитин кытта билсиэххит диэммит биһиги наһаа эрэнэбит. Маннык иллээхтик олоруохтара диэн биһиги чахчы санаабатахпыт. Наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэн, ыабат кыргыттар ыыр буолан баран, бары үөрэ-көтө биир киһи курдук олорбуккутугар биһиги наһаа махтанабыт. Саха сайдам кэрэ куота, далбар хотуна, сайылык кыыһа, саха дьахтара маннык буолуохтаах диэн этиини эһиги бигэргэттигит. Эйиэхэ улаханнык айар бөлөх аатыттан махтанабыт. Кэлбиппиттэн ончу кэмсиммэппин. Маннык маннык үчүгэй буолуо санаабатаҕым. Кырдьык даҕаны барыахпын баҕарбат курдукпун. Барыта сүбэ дууһабын сынньанным манна кэлэммин. Сахалыы улаханнык саҥарбат киһи сахалыы киһи хаҥарыан баҕарар манна да хаалаҥҥын хаалан сахалыы тылы үөрэтиэххин баҕар курдук булаан. Мээнэҕэ ытык сир иин диэн эппэттэр эбит. Кыргыттарбын бу кыргыттарбын кытта арахсан эрэрбиттэн манна ыарахан. Бэйэ-бэйэбитигэр ыалдьыттыы кэлиэх иҥин буоллубут. Хотя бы аҥаарыгар биирдэ эн бары мунньустуох иҥин буоллубут. Сөп чэ, махтал. Эһиэхэ махтал маннык үчүгэй проект оҥорбуккуттан. Бу уон күн иһигэр наһаа элбэххэ үөрэннибит, доҕордостубут, саҥа атас табаарыс, доҕор бөҕөтө буоллубут. Наһаа үчүгэй айылҕалаах, дьоно наһаа көрсүө. Наһаа үчүгдүк биһини көрсөн, бэйэлэрин оҕолорун курдук кыһаллан, көмөлөһөн, сүбэлээн илдьэ сылдьыбыттара биһигини. Маннык биһигини маннык чугастык ылыныахтара дии санаабатахпыт. Наһаа маннык улахан киэҥ киэҥник хабар проект дии санаабатахпыт биһиги. Наһаа долгутуулаах, наһаа эппиэтинэстээх эбит. Сыалай республика бүтүннүүтэ биһигини көрөн мантан кыһын бары онон олороллоро булуо. Таатта туһунан билэр этим. Онно өссө элбэҕи биллим. Олус интэриэһинэй эбит. Онно ис дууһабытыттан сынньанныбыт, манна кэлэммит. Этэргэ дылы барыахпытын баҕарбат эбиппит. Наһаа түргэнник ааста. Наш проект Колмогоров Сашаҕа нам филиал, НВК филиалын үлэһитигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Кини миигин манна кыттаҕын дуо диэн WhatsApp нөҥүө ыйытан мин тутатына кыттабын диэн эппиэттээммин кэлэн турабын. Чугас дьоннорбор, кэргэммэр, оҕолорбор, ийэбэр, эдьиийбэр улахан махталбын тиэрдэбин. Миигин бараҥҥын анньынан кэл диэн ыыппыттарыгар наһаа маннык буолуо дии санаабатаҕым. Бэйэм бэйэм бэйэбин аһаҥа өттүттэн көрдүм, аһаҥа өттүттэн аралынным. Онтон кыргыттарбын кытта өссө көрсүөм диэн эрэллээхпин. Наһаа үчүгэй кыргыттар, үрдүк көттүбүт, наһаа үчүгэй оператордар, уолаттар. Эһиэхэ, Жаннаҕа, Вераҕа, Прасковьяҕа наставниктарбытыгар, дояркаларбытыгар, Мотялаахха, Дарияҕа Ньирэй көрөөччүгэ Альбинаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Биригэдьиирбитигэр эмиэ улахан махтал, дояркалыы хаалбаккын да дииллэр. Оттон олох олоһун диэн дуоһуйдум. Тааттын бу бырайыакпыт биһиэнэ 10 күн наһаа түргэнник ааста биллибэккэ. Бары үчүгэй баайдык доҕордоһон, кэпсэтэн-ипсэтэн, бэйэбитин билсэн, бу арахсан эрэрбит эмиэ хомолтолоох. Төһүтэрсибэппит буолуо. Ватсапка группалаахпыт аныгы йоллади. Биһи путевка туһунан баша санаабатахпыт сэ. Оттон бастаан туохха баар этэ балаһыанньаҕа путевка, аны Вьетнамҥа сынньана барабыт иин диэн курдук санаа баара. Онтон манна кэлэн баран уже киһи санаата уларыйан хаалар. Күрэх күрэх ара туох ара бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө сылдьабыт. Лизабыт ити кыайда, үчүгэй паайа үөрүү-көтүү. Кини кыайбытыгар мин үөрдүм эмиэ. Наһаа маннык Таатта сиригэр бэйэм туран эрэ мин Таатта кыайан хааллахпына эмиэ куһаҕан баайдык көстүө дии санаабытым. Бүгүн чэ кыайыылаах буолан тураммын олус үөрэн уонна долгуйан турабын. Уонна бу тэрийбит тэрийээччилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин наһаа үчүгэй приистардаахтар. Кыргыттар бары олоһун астынныбыт, бириис бөҕөтүн хомуйдубут, наһаа үчүгэйдик үлэлээтибит, оннук же үчүгэйдик сынньанныбыт. Уонна ото кыайбыппар оннук чэпчэкитик кыайыы миэхэ кэлбэтэ. Ким Нинаны кытта олох эгил-тэгил түсүһэн кэллибит. Онно да кыргыттар үчүгэйдэр ханнык эрэ туурга кинилэр чорбойон таххаллар. Мин наар та золотая середина диэбит курдук ырыттым. Иккис, үһүс, онно ти аппараакка кыаттаран бараммын айдар олох наһаа оттон бэринэ астым диэбит курдук хомойбутум аҕай. Онно Чэ, маннык бэйэтэ бэйэтэ быһаарай дии санаабытым эмиэ. Ханнык боппуруостар кэлэллэрий били киинэҕэ миллионер из трущоб диэн курдук киинэ баар бутта боппуруоһа барыта олоҕуттан кэлэр диэбит курдук. Аны мин кыайар буоллахпына оннук курдук эмиэ бэйэм билэр боппуруостарым кэлиэхтэрэ дии санаабытым. Уонна били аан бастаан кэлэн баран музейга аҥаар тархам хүппүтэ дии. Ону чэ маннык хүтэр олата туох эрэ эмиэ знак диэбит курдук. Мин эйигин биллим, сөбүлээтим, онон баҕар тугу эрэ хайыа диэбит курдук. Онон бу иһиргэ уокка олуһун махтанабын. Наһаа үчүгэй дойду бит, үчүгэй баа дьоннордоох. Олох кэлэннэр тэбис-тэҥҥэ үөрдэ дьылар бүгүн хаһыс буоллун, хассын туох буоларый диэннэр аны эмиэ тэбис-тэҥҥэ биһини кытта бары биир дьиэ кэргэн курдук арыттыбыта. Хаха дьахтараттан бу маннык курдук түбүктээх онно этэбит өссө манна оҕобут эрэ тиийбэт манна эриллэ оҕолор Хоохтар диэбит курдук. Онно барыта эмиэ олох күөстүү оргуйа турар, үлэ күөстүү оргуйар. Баран иһэҕин успейдаабат үлүгэрэ диэбит курдук. Бэйэм дьиэбэр даҕаны, үлэбэр даҕаны наар халайар үлэҕэ сылдьабын. Эн ону оҥор, эн ону оҥор диэммин наар этэбин, ол иһин бэйэбин наһаа олороору гынным баран үлэлиэххэ диэммин бэйэм бэйэбин кымньыылаан аҕалбытым. Онно бу тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьан үлэ киһини түмэр эбит, үлэлиэххэ наада. Онно бэйэн оҥорбутун, бэйэн результаккын көрөн турарын быдан үчүгэй диэбит. Ну, мне понравился сам формат реалити-шоу. Это для меня новый опыт и новые впечатления. Понравился график. С утра до ночи это было здорово. Ну, что еще могу сказать? Были разноплановые съемки, и постановочные, и ситуационные, когда нужно было снимать на ходу. Это тоже было классно. Я надеюсь, что проект получится. Команда очень понравилась, атмосфера дружная и очень насыщенно работалась, поэтому очень хорошо здесь работать. Хайырык пиэрмэтин кыргыттара ото бэккэ кэлэн сэргэхситэн биһигини кырдьаҕас дьону сэргэхситэн бардылар үлэлээн-хамсаан бэйэлэрин кыахтарынан барытын толордулар быһыылаах онон бэккэ сырыттылар бэккэ астыннылар Хайалыгы да астыннылар биһигини да астыннардылар онон хайала кыргыттара үчүгэй доруобай дьоллоох өссө өссө үчүгэйдик дьоллоохтук олороллорун уонна доруобай буолалларын туһугар өссө үлэлээн-хамсаан бэйэлэрин билиннэрэ билиннэрэр курдук сырыттынар. Кэлбит күннэрэ сразу титииккэ тиийэн үлэһиттэрин кытта ыстаҕастар эбит диэн быһаардым. Кэнники үөрэнэннэр, кэргэннэһэннэр ыырга ыабаттар да үөрэннилэр. Ыасчылар була бугатын даҕаны тэҥҥэ ынахтарын имэрийэн-томоруйан тохтооннор иһин дайарга-дайарга курдук сырыттылар. Ону эмиэ киһи үөрдэ. Кыргытта кэлбиттэрэ киһи сэргэхсийбит курдук буолла сайылыкпыт иһэ киһи сүөһү элбээн сүөһүлэрбит ото соһуйдаллар даҕаны Бастаан кэлэрбэр сайылыктан урукку эргэтинэн турдаҕа дии. Ону иһи проект булам хата биһи сайылыкпыт олох тупсан хаалла. Краскаланан краскаланан бу олбуорун бар толоруйан. Даже бэйэбит толоруйдубут диэбит курдук. Үчүгэй баҕайы. Бу проект былаана бу тыа сирин хаһаайыстыбатыгар олох наадалаах проект эбит. Мин былаана биһи бу алтуончалаах дьоннор турар буллахпыт дии дайаркалы сылдьабыт. Дьиҥэр эдэр ыччат манна үлэлиэн олох кыайар үлэтэ. Ону эдэр ыччаттары ыҥырыам этэ. Дайаркалаатынар кэлэн сайылыкка. Сайылык наһаа үчүгэй. Киһи сайылыктан барыан баҕарбат. Уонна кыргыттарга инники олохторугар үлэлэргэ ситиһиини баарабын. НВК-ларга эһиэхэ эмиэ ситиһиини баарабын. Махтал. Ферма кыргыттара телевизионнай бырайыакпыт түмүктэннэ. Самаан сайын кэрэ кэмнэрин тохтобул сайылыкка атаарбыт умнуллубат күннэрэ кыргыттарга үтүө өйдөбүлү хааллардылар. Билигин кыргыттар дойдуларыгар үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Бырайыакка кыттыахтарыттан олохторугар эмиэ кэккэ уларыйыылар тахсыбыттарын бэлиэтииллэр. Таатта кыыһа Нина Неустроева быйыл күһүҥҥүттэн нэһилиэк дьаһалтатыгар бухгалтарынан үлэлиир. Нэһилиэккэ ыытыллар бары тэрээһиҥҥэ бэрт көхтөөхтүк кыттар. Маны сэргэ Нина бааһынай хаһаайыстыба тутаах киһитэ. Ферма кыргыттарыттан баран дьиэттэн ханньанан кэллэхпит дии. Дьиэ курдук буотах хаҥа билсиһии, атын обстановка барыта үчүгэй баай этэ. Ханыырга да үчүгэй, ахтарга. Билигин кэпсээммит ол эрэ. Чурапчы нарын-намчы кыыһа Лилия Аввакумова бырайыак кэнниттэн чааһынай предприниматель буолан иистэнэр сыах арыммыт. Сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостубут. Проекка баран кэлиэхпиттэн барбатаҕым буоллар эмиэ баҕар маннык олоруом суоҕа этэ. Баран кэлэммин хантара наһаа элбэх хаҥаны дьигинэн Таатта чугас буллаажы бу турдаажы миигиттэн ханнара ыраах баайа дойдуга ханнара сылдьан ханньанан кэлбит курдукпун. Ханнык да үлэттэн толлон турбат, куруук инники күөҥҥэ сылдьар, тэрийэр дьоҕурдаах, учуутал идэлээх Елизавета Неустроеваны нэһилиэк кулуубун уус-уран салайааччытынан ыҥырбыттар. Быйыл биһи бэйэбит дьиэ кэргэнинэн бу Мэлдьэхси нэһилиэгэр Суолаҕа көһөн кэлбиппит. Мин бу манна бэйэм көһөн кэлбиппэр бу бырайыакка кыттыым олус улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, өрүү миигин атын сирдэргэ үлэҕэ кэл диэннэр ыҥыраллар этэ, ону тоҕо эрэ толломмун барбат этим. Онтон бу Тааттаҕа баран кыттан кэлэн Таатта дьоно эргэтэ наһаа үчүгэйдик көрсөннөр, атын да сиргэ баран эмиэ үлэлиэххэ сөп эбит. Дьоннор эйэҕэстэр, сайаҕастар, оттон атын да сиргэ туора көрбөттөр эбит дии санааммын быйыл биһиги манна көһөн кэлбиппит. Үс кэрэчээн кыыс күн күбэй ийэтэ, бааһынай хаһаайыстыба хотуна Намтан сылдьар Анастасия Лукинаҕа бырайыакка кыттыыта тус олоҕор ураты суолталаммыт. Дьиҥ хаха сиригэр кэллим дуу диэн туох баар этэ. Анаа киирбитэ. Биһи улаан олох инник ити Таатта трассатынан айнаан да истэххэ көстөр дьэ бу памятниктара элбэҕин. Онно оттон саамай туга диэн хаха сиригэр кэллим диэн маннык санааны туох киллэрбитэ. Музей, Чөркөөх музейа. Онно бэйэм ис испиттэн даҕаны били маннык хынньаммыт буоламмын уже атын атыннык көрөр тохпун олохпун атыннык көрдөҕүм дии хэп онно улаана Онтон наһаа үчүгэй организатордарга олох улахан махтал. Ырыа кэрэ эйгэтигэр оҕолору уһуйар Абыйтан төрүттээх Хаҥаласка үлэлиир Ньургуйаана Соломоваҕа үүммүт сыл эмиэ кэрэ түгэннэри тосхойуо, үлэтигэр-хамнаһыгар ситиһиилэри үксэтиэ турдаҕа. Таатта иһигэр баран киһи дууһатынан сынньанан, бэйэҥ даҕаны уларыйан кэлэр эбиккин эбит. Били санаа миҥин, толкуйу миин уларыйар, уларыйдаҕай. Олоҕум да уларыйда. Аныгыскы кэлэр сезон кыттыылаахтарыгар наһаамсырабын. Тоойдоргун биһи уже хатан кыттыга палади кытыннахпыт дии. А так төнүннэриэм этэ бу хайыны.